Governu liuhusi Sentru Lojístika Nasionál kuarta liubá lansa intervensaun merkadu ho foos marka Mekai hamutuk saka 2000 iha Postu Administrativu Ossu, Munisípiu Viqueque. Iha lansamentu ne'e, Diretór Diresaun Transporte husi CLN, Tito da Costa, esplika, governu halo intervensaun iha Munisípiu Viqueque bazeia ba despaxu husi Primeiru-Ministru no Vise-Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia no Prezidente CLN halo intervensaun foos iha merkadu sira. Merkadu mai iha Munisípiu Viqueque, ida-ne'e ita tuir orden ou despaxu husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, mai iha Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór dos Asuntus Ekonómikus, i depois hatún tan orden, despaxu mai tan Señór Prezidente CLN, kona-ba intervensaun merkadu iha 10 munisípius. 10 munisípiu maka ohin loron ami to'o mai iha Viqueque i seluk-seluk ami la'o hotu tiha ona. Hela de'it munisípiu Likisá mak seidauk to'o. Ohin iha ne'e, atividade ida-ne'e ne'e, ita hala'o intervensaun merkadu iha Munisípiu Viqueque, ita-nia objetivu atu hakaman an ba ita-nia inan-aman sira ne'ebé maka durante ne'e halerik ba presu foos ne'ebé maka sa'e, ou la asesu mai iha merkadu. Ida-ne'e maka ohin loron ami mai iha ne'e, foos ne'ebé maka agora daudaun ita-nia oin ne'e hamutuk 2000 sakas, i 2000 sakas ne'e mós iha despaxu nia laran, per munisípiu hetan 50 ton de'it, ou 2000 sakas de'it. La liu ida-ne'e. Enkuantu foos ne'ebé daudaun governu halo intervensaun kada saku ho kilograma 25 ho folin dolar 12,5. Iha fatin hanesan, Administradór Ossu Feliciano da Costa Guterres haktuir ho intervensaun governu nian ba folin foos ne'e bele hakmaan ba komunidade sira tanba folin foos sa'e maka'as iha merkadu. Hakmaan duni, hakmaan duni tanba foos ne'e agora folin sa'e, loja sira, empreza sira fó ami 20 e tal, 20 dólar, balu to'o 18 dólar 50 sen, maibé ida-ne'e ha'u haree bele tanba 12 dólar 50 sen de'it, bele ajuda ona ita-nia komunidade, ita-nia povu sira ne'ebé iha área rurais, iha sukus, aldeias tanba ida-ne'e sira kuatene, sira kuandu antes ne'e. Komunidade Juvita da Silva sente kontente tanba folin foos ne'ebé governu fa'an baratu ho presu normál ajuda komunidade ho kustu ne'ebé ki'ik. Tanba ida-ne'e ne'e folin ladún sa'e. Tanba ami hola iha toko ne'e karun liu ne'e, ami ida-ne'e ne'e kan 12,50 sen, ami kontente. Tuir observasaun jornalista iha terrenu nota katak foos ne'ebé CLN fa'an iha área merkadu Ossu la to'o komunidade, nune'e komunidade balun la hetan.